Wel, dwi wedi bod yma sawl gwaith dros y blynyddoedd yn rhyw nosweithiau llawen ag ati, ond o'n i'n ddiystyried, mae yna gysylltiad eitha pendant ar neuedd yma, Lloyd George li. Wel, oes. Yn Mehefin 1922, tra oedd o'n dal yn brif weinidog, fe oedd Lloyd George yn gosod Conglfain yn neuedd. A gan i fod o'n dal yn brif weinidog, oedd nhw'n medru rhoi hynny ar y llechan o'n buan iawn gyda Ielo i swydd. Fi'n lwcus li do. Lwcus iawn. Wel, ta, da ni yma yng Criccieth, sydd dwi'n gwybod, mae'n drwy byw, dwi'n fylltir o llan y stymdwy. Ond mae'r symudiad yna i Griccieth gyda fo, mae hynny'n deud lot yn dydi am... Wel, yndi, mi oedd o wedi symud yn hogyn o lan y stymdwy i Griccieth i ddechrau gwaith fel cyfreithiwr. Ond yn 1908, mi gododd o dŷ mawr iddo fo a Margaret i wraig yn Griccieth yma. Ac yn hwnnw y byddaf o'n aros ar ei ymweliadau, ar ei fro, ac oedd o'n cerddad ar hyd afon Dwyfor yn dod i Sgota ac yn y blaen. Ond yn y cyfnod â ni'n sôn amdano fo, mi oedd o'n dechrau yn bellau a ger i fod o'n dŵad weithiau i ymweld ar Criccieth a mynd i fyw i Bryn a Welon, oedd o hefyd wedi codi tŷ mawr ysblennydd iawn yn Syri, yn Tyrt. Mm. A oedd o wedi rhoi yr enw Bron y De arno fo. Ac yn ymyl mewn bwthyn bach, mi oedd hi ysgrifen y ddes o, sef Francis Stevenson, i ail reigo yn byw. Oedd pobl yng Nghymru felly yn teimlo wrach fod y dyn yma i arwr nhw wedi ymbellau oddi wrtho ni? Wel oedd, oedd wedi peidio bod yn wleidydd Cymreig yn doedd i bod pwrpas. Ac y flwyddyn ar ôl iddo gael ei hel o'i swydd fel prif weinidog, mi gyhoeddwyd ysgrif bach amdano fo yn Cymru'r Plant. Mm. Sydd yn gorffen fel hyn. Dyma'r unig Gymro o brif weinidog a fi ar Brydain, ac y mae gan Gymru barch iddo. Gwnaeth lawer yn ystod i oes a gwasanaethodd Loegar yn ragorol iawn. A dyna ddeud yn gryno ac yn fachog iawn be oedd llawer iawn o'r Cymru oedd yn gefnogol iawn iddo cynt, erbyn hyn yn deimlo de. Wedyn yn Llanystumdwy, nathon ni sôn oedd yn cael ei ystyried yn sant, a mewn llefydd eraill, oedd nhw'n ystyried o bron yn ddiw? Wel, mi oedd o'n ddiw yn yr Eisteddfod. Ie. Yeah. Drwy'r cyfnod yma, a hefyd, tan ddiwedd i oes ydy'r gwir, bob dyddiau yr Eisteddfod, mi fyddai fo'n anerch llond pafiliwn o Eisteddfodwyr. A mi oedd dyddiau yr Eisteddfod yn cael ei alw yn ddiddiau Lloyd George. Oedd o hefyd yn ddiddiau cadeirio'r bardd. A beth bynnag oedd safon yr awdl, achos oedd y bardd yn cael ei gadeirio hefyd yr un diwrnod, ond am otsa mynd i, mi oedd y pafiliwn yn sarth ddiw o fod yn llawn oherwydd Lloyd George. Yn y flwyddyn 1921 yn Steddfod Cynarfon, testyn yr englyn oedd y gwir anrydeddus David Lloyd George, prif weinidog Prydain Fawr. A mi oedd 112 o feirdd wedi gyrru englynion i'r gystadleuad. A dyma yr englyn buddigol. Anfarwol fawr lefarydd. Swyn y byd sy'n ben fel gwladweinydd. I Brydain byw waredydd. Syndod oes enaid y dydd. Mae'n dangos y parch arithrol oedd iddo fo. Yndi, yndi. Mi gafodd o ryw fywyd llawn yn do, mi nath o fwynhau, dwi'n meddwl yn rhywbeth am fwyaf ohono fo'n do yn iawn, lly. Dwi'n meddwl i fod o di fwynhau. Oedd na, dyna dyn siarad ofyn i ti wan, oedd o yn olffiwr yn doedd? Mi oedd o'n olffiwr o ddri, oedd o'n olffiwr da sy'n beth arall. Ond mi oedd o'n gyfrwys iawn yn hudo bobl i chwarae golf, er mwyn siarad efo nhw. A, reit. Am oriau, achos mae golf yn para am ddwnod cyfad ydi. A mi oedd o felly medru cynnal ryw drafodaethau answyddogol dirgel efo pobl eitha uchel am y llwaith. A diddorol. Oedd o'n dod â Churchill yma i chwarae golf i Griccieth. Oedd o wir? Oedd. A hwnnw casau golf oedd o cas perffaith.